Өйткені қазір Сәкен Майғазиев пен Динара ханымға қошемет көрсіп қояқ. Қалай енді қатыспауға да болады негізі, мен бас тартам деп. Негіз қатыспауға болатындай жағдайда жүрмін мен. Өйткені екі ай болды, оң иығым мен жағым зақымданып қалған болатын. Травма дейді ғой. Бірақ соған қарамасан енді көрейін, енді яқы бағымды сынап көрейін. Оның үстіне, ол ауырып қалу қалу бар, бірақ енді ойынға келгеннен кейін белдеспей жатып беріле салға болмай тұр. Сол үшін мен шығайын. Ауырып жатса секіре салып. Жақсы олай өтін болса, құрметті достар, енді иығын туралы айтты, ақырын тартатындарыңызды сенеміз. Ескертіп, оны түсінесіздер деп ойлайым, оны қабылдайсыздар деп ойлайым. Өте жайтар. Сонымен, құрметті достар, қызықтың бәрі алда секілді, көрейік. Мұндай көріністі ешқашан көрген емеспіз. Ал дайын болсақ, бір, екі, үш. Ауылда мехнаттан кетіп аулап. Ауылда мехнаттан кетіп аулап. Отырсам жүрегімде жалын қаулап. Отырсам жүрегімде жалын қаулап. Ауырған жаныма кеп емін салып. Тағыды. Ауырған жаныма кеп емін салып. Ауырған жаныма кеп емін салып. Жалғызақ сәулем келді көңілімді аулап. Жалғызақ сәулем келді көңілімді аулап. Алдауыш көп достардан күдер үзіп. Алданыш көп достардан күдер үзіп. Отырсам көңіліме көзім сүзіп. Отырсам көңіліме көңілім сүзіп. Сұлуым ерке сәулем қасыма кеп. Сұлуым ерке сәулем қасыма кеп. Жанымды жадыратты рух кіргізіп. 40 секунд. Жанымды жадыратты көп сүзіп. Дер едің еріген бал бар мінезі. Дер едің еріген бал мінезі. Жылы жел ескен жазғы тәтті сөзі. Жүрімес! Қақ жарып, қара түнді нұр жайнаған. Қақ жарып, қара түнді нұр жайнаған. Жұлдыздай. Уақыт тамаша! Сәкен Майғазиев бір минут қашынады.